Babylon khoro pui milem biak na le nom chen na chi bai le ule tun tuma chuan ma sang khoro pui Babylon chanchin kan tar lang le do na a chunga thil om dan le atluk chiat dan te kan tar lang don ani Babylon khoro pui tak din tu kha lalnun rong tak Nimrota ania Nimrota hi novatu te zinga pakhat ani Genesis bung som chang ri ta changa chang som nia kan hmuwa he Babylon khoro pui hi a khun lai kho pui poimo ber le ro pui ber ania he Babylon khoro pui zat hi chu a zau zong ringot bo mel som panga bial ania ai zo lai chuan ate deuh thung ani chu chuti rualin Rome historian ro pui tak mai Herodotus sa chuan ti hian a soya he Babylon khoro pui kul bang san zong hi fit zathum som nga lai sang ania akul bang cha zong po fit som riat pasari ani kul bang in hana hi fit som thum panga zeta thuka lai ani boka kul banga hian sakor to lai lir pathum thol dawin an tlan thei ti na ani tin he kul bang chunga hian akwal chuakin duty post zathum som nga zet mai kul bang chunga hian an siam bok ani chu mai lani lawa kul bang pon lama kul hual chuak turin tuiluan kor thuk takan siama he tuiluan kor hi Euphrates luya tangin tuiluang khat tur chu alakoi bok ani hemi an siam chan chu mel maten ron run don ta se kul bang an ron thlen ma in helai kor hi an dai kai phut angai don ti na nia an kul bang hi a cha chu thuran tui an dai kai angai do na an khopui hi a him thokhat hle nia ngai thei ani aizol aya te kan hantina a mel som panga bial kilometer som ni pali heti taka ro pui kul bang sang na mai lo tak ne na hung chuak vek tur chuan bei ve fe anga yang tun lai om se pui tak tur ani ve thung ome heti khopa khoro pui hi lal Nimrod chuan adin ania a khopui din atang reng hian lal chak tak le thil ti thei tak ani ti achiang ome tunai ro chuan mi puinol puin kan hria thiam dan tur chuan Babylon khoro pui tak kha Iraq ram chunga omania Iraq khopui Baghdad atanga kilometer somriat pakwa vela hla om ani tunai ro mi hring chen na khopui ani to lova thuthung hluya zol leiten an lo hril lok ang tak khan Babylon chu Persian laka Ethiopian ma BC zanga som thum pakwa khan atlom ta a akul po nasatakati chiatani he khopui ro pui ni thin hi tunai ro a ro pui na chuai to ma se khovel mun hlu ani ve ta reng renga khovel thil hlui hum hal tu pol UNESCO chuan sang ni le som pakwa khan World Heritage Site khovel mun hlui poimo a apuang to ani tunga Nimrota tin bultan le ta ila tuilet le Abraham hun inkar kumzali ta chunga lalro pui tak chu Nimrota hiania nova fapa tuile ta po chan dam na longa him ve ta hamatupa ani Genesis bung so ma kan mu kha Genesis bu kan huangin Nimroda chu sapel mi lal chak tak lal ro pui tak ani ti kan huwa Babylon khoro pui din tu ani mai ba ka Bible in khovel mi hringten tong sang kan nei pha hial na Babel in sang satu ani bok Bible kan en chuan Bible am hring ming than khat te chuan omzia le ko bi kan nei thina chutiangin Nimroda ming po hi hell rebel ti na nia a ming hi apu zo hlea a che vela cheng te ne na in lungrual takom hawain a thil ti theina le sipai chakna manga opbe du jok tu ani Judah historian la tak Josephus chuan tiang hian a soi Nimroda hi lalnun rong takania ami pui te chu ama in tulut vek turin a siama chu mai ni lovin pathian laka phubala katuma a phubalak tumdan chu tuilet na satak po lo thleng le ma se achim phak lo khopa sang in ro pui sak atum ani Bible kan mu Babel kha van thlenga sak tum anga choini ma se pathian khan van an sa thleng thei don tak tak lo ti kha a hrerengang chu mai ba ka tun lai science thiam na in van theng reng te kan hre thiam thei to a han ngai to phei chuan lei hiep na chua son ringot po thil hau tak ani zia le
boruak tla chamin an thi mai don ti alang renga pathianin an babel in sang sak a huat chan ber chu pathian laka phubalak du na thinlung kha aril ruput kha pathianin a hoem ema an babel in sang sak kha ati top sak niberin alang jok ome Nimroda hian Babylon nilo khopui ro pui tak tak adin belzela heng Nineveh kan ti te Erek te Akat te le Kalne le khopui dang tam tak adin bok ani Nineveh de phei chu athon thu Bible kan huwa soitam lo mai la kan hravia ome tu nei ro he khopui hlui hi Iraq rama khopui pakhat Mosul chak dewa omania Bible a hun ming thang langsar le kan hria tam tak hi helho le musulman te khosakna Iraq a khona tam khop mai te ro hanta lang tamai mai la a thome he Nimroda hi pathian shalo mi ma ani in da ro pui du mi ser le sang eng ma nei lo nupui tampo amanu ngai nei du mi ania he anupui amanu ngai po hi nule atak le no chi zuar ni in thon thu hlui then khatin an soya tin Nimroda hian nupui ni lem lo mai po ni chuang lo nom chen na tur hrim hrima nulakol anga thu achan chin ziak tu tam tak chuan an ziak tel zelani Nimroda hi he khovela milem pathian biak ti chuak tu lal nun rong tak ambi pui te chunga nun ron na manga ro rel tu dictator masaber ani bok heng milem pathian Baal Bel Tammuz te hi Nimroda ti chua hi ani pathian in a huat mai milem biak na Jerusalem temple mar lam lu na bula Israel mai chia te nge yin Tammuza nga ya an lo trap vel ani kha Ezekiel abung ria chang som pali akan huwa pathian thin urna kha milem biak na khan a ko chuak ani Semiramis hi tunge ani ti chung chang hian soi vele ta ila Semiramis ti chu Sumerian tong chuan Samur Amat ania chu Hebrai tong chuan Sinar ti ani Genesis ziak tu in the land of Sinar muna ti aman na chan chu kan hrathiam mai ome Eusebia sa soidan chuan Semiramis hi Nimroda nupui ani mai pialama anu ani boka he nu leple atak hi novatunu khu safanu te zingami ani e ti in aziak ani thon thu hlui than khata soidana chuan he nu lep chi atak mai hi Nimroda ne na in nei lain midang fa apaya chu Nimrodan a hriatin athin ur hlea tha hiala du ani ma se he nu lep chi le fing tak mai hian a pasal bum nan le ati lungoi nan do da phu achopa anau pai mek chu maktak main Nisan zung mak danglam takin aron rai tir ni na soya chu thil chu a pasal point alungoi pui ve mai bokani anu reilo te a chuan a pasal Nimroda chu athita a Semiramis hian lal thut thleng chu lu azuin chu anau pai chu mipui van tlang bum na na mang le ta a za na mut lain in lar na huwa chu a in lar na huna chuan a pasal thita Nimroda kha aron piang non le do na ni chu pian non le na chu thil mak tak atanga ron thleng tur ni zung thil ti thei takin chu pian non na chi chu ron da in aron piang non le do na ni ti in dot thu a the dar ta a tun thlenga milem biaten pian non le na an zir tir na po henu lep chi ataka tanga ron chuak hini in ziak tu tam jok te chuan an ziaka arin tlak mel hle chu Semiramis nu lep chi atak chuan fa hringta a minga Tammuz ti na sa ani ti chuan mi te ngai dana chuan chu nu lep chi atak chu pathian nu alo ni ta ani tun thlenga milem lar tak mai nu in afa apom lai lem hi Tammuza te nu fa choi moi na an lem siam kha ni a mitam tang ngai dana chuan Roman Catholic marin isu apom lai lem banga an tarte alim man siam te hi he Tammuz atenu fa atanga kal zel ni nan nga ya tam tak chuan Roman Catholic hi an mu milem bia mai bokani chu milem biak na sa khuwa Nimroda te chung kwa in tran chu khovel puma adar chak le ya Chen khat soidan chuan Babel in sang sak awanga dar ho te khan he milem biak na hi mun tina an pudar ni in an soi ani Nimroda nu pui Semiramis kha lal nu ani awang le Nimroda nu ani awangin
Mother of Godness, Queen of Heaven tin an choi sang zelani. Jeremiah bung som li pali chang som panga changa som pakwa chherila kan hmu thayang. An ni nu fa ming thang em mei kha ai gupta ho chuan Isis le Osiris tin an kowa. Ma sang Rome mi te chuan Fortuna le Jupiter tin an ko boka. Greek mi te chuan Nuro pui Siras tin an ko thung. Tun thleng hian Hindu ho puin Isi le Iswara tin an ko bok ani. Ming sang nei ma se he milem biak na lo chuana bul pui ber chu he nu lep che te nu fa atang hian ani. Pathian in a huat em chu milem biak na hi ani ya. Sinai tlanga thupe kan hmu zinga po milem biak a phal lo thu kan hmu ani. Ma se Israel fa te kha an lo sual ngei mai. Israel mei chia te Tammuz anga yin an lo tap vong ani kha. Ezekiel abung riat chang som pali kan hmu kha. He Babylon khoro pui sual tin renga khata tang hian leim bishing de tlan tura I sualo kol le na tur buat sainan tha tubul Abrahama a ko chuaka. Abrahaman he khoro pui chua san hnuwa mel ma ten an runa an hneya khoro pui an chut chiat sak hnu khan din thar le kong aron zo ta zelani. Chumi hnuwa lal Nebuchadnezzar Babylon ram aron din thar le a ma se zol nei Isaiah Jeremiah ten an lo soilo kangin Babylon khoro pui chu mel makuta atlom ta zela atlom thlenta a din chu ani anei talawani.